War an hent, gant Yann-Fañch Jacq. Hiriv eo gwell ar mammoù-kozh. Mont a rimp da welet anezhi neuze, en deus disklêriet ma zad. Eno e vo ivez Yvon ha Sylvie, sur. Me ne ran ket forzh eus Yvon, breur ma zad, ha nebeutoc'h c'hoazh eus Sylvie, e wreg. Padal e vin laouen oc'h en em gaout gant Romain hag Adrien, ma c'hendirvi. C'hoarioù paotred a vo. Cheñch a raio din eus kozhioù Melusine, bidoc'hig ma zud. Me 'blij din mont da welet Mamie Jeanne ha Papy René, nemet eo hir, hir an hent. Da gentañ, diwar kinnig ma mamm, hon eus graet c'hoarioù klasel, Shifumi ha traoù evel-se. Met n'eo ket gwall entanus. Gounit a ran bewech. Melusine a brient he bizied dirak ma fri dija. Aes eo din betek re ober an dibab mat evit bezañ trec'h. A-wechoù e laoskan anezhi da c'hounit zoken, evit na vefe ket mouzhet ru. Oh, n'eo ket e vefen laouen gant seurt diotaj babiged, met ma ne c'hoarifemp ket e kavfen c'hoazh hiroc'h an hent. Goude hon eus kontet an otoioù a zeue a-dal deomp, ha zoken ar re hon dibase. Met bof. Klasket hon eus neuze pere a oa ar stankañ, ar re ru pe ar re wenn. Da bep hini da zibab ul liv, da c'hedal ha da gontañ ar re a dremen, ha chikan etrezomp a-wechoù. Gwechoù all ne oa ket ar c'harr ru-flamm na gwenn-kann. Ha cheu etrezomp c'hoazh. Peoc'h a-dreñv, a huche mammig. Goude un abadennig e oamp skuizh gant se. N'ho peus ket nemet lenn he deus lâret mammig. Bou, 'm eus lâret. Bou, he deus lâret Melusine. Ne blij ket din lenn pa vezan en ur c'harr. Poan-benn em eus buan. Evit Melusine n'eo ket heñvel-tre. A-boan ma oar lenn. Eviti e talvez kentoc'h sellet ouzh ar skeudennoù ha treiñ ar pajennoù. Ur pennadig e oamp chomet didrouz a-raok kregiñ da huanadiñ, pep hini d'e dro, ha buan. Hir eo. Eno edon, n'eus netra d'ober. Gouzout a raemp holl penaos e echufe. Mont a rafe skuizh, mammig, ha reiñ a rafe deomp bep a c'hoari video. O re. Ar re he doa tennet diganeomp an neizheur war zigarez e chomemp atav stag ouzh ar skramm, hep komz, hep kemer perzh er gaoz. Evel pa vefec'h bouzar, a lâre-hi. Ha graet he deus evel ma soñjen. Ouf, plijusoc'h e oa ar veaj. C'hoariet hon eus un tamm. Oh, ket e-pad pell. Amzer da'm c'haroz rastellat 500 poent ha teir buhez. Mat eo he deus disklêriet mammig. Un hanter-eur zo emaoc'h gant ho skrammoù. Trawalc'h, grit traoù all bremañ. Un tammig c'hoazh mar plij, mammig, a glemmas Melusine. Ya, degouezhet on dres e-tal un islonk, emezon-me evit mont war sikour ma c'hoar. Ma, kontañ a ran betek dek, goustadik. Gant un tamm chañs he dije disoñjet. Met an taol-se, netra d'ober. Tennet he deus ar mekanikoù a-dre hon daouarn. Ha sioul en-dro, pe dost. Ne oa ket nemet ar radio bet lakaet gant Tadig. Bernard, moaien zo d'hor izelat ar son bremañ, pa n'eus ket mui trouz gant ho c'hoarioù ? Hir e oa. Netra d'ober. Ne zeuin ket a-benn da gousket. Re domm e oa. Distaget he deus Melusine he gouriz. Mel, lak da c'houriz diouzhtu, dañjerus eo. Ur sapre penn-karn eo Melusine. Sellet he deus ouzhin, c'hoarzhet he deus, ha troet kein d'hor mamm evit sellet a-dreñv. Charonket he deus mammig, evel boaz. Un dra bennak evel ma c'hoarvez ur gwallzarvoud. Met Mel ne selaoue ket, na den kennebeut, e gwirionez ken boas e oamp. Lakaet he deus mammig he fri en he c'hazetenn en-dro. Eh, Edouard, a lâras din ma c'hoar, sellit ouzh an oto-mañ, na brav eo, lâret 'vefe unan nevez. Met ne welan ket an dud a zo e-barzh. Diskennet o deus an disheolieroù. Anat eo 'm eus respontet, e fas deomp emañ an heol. En oto-se ez eus ur familh sur. An tad, ar vamm, ur paotr, ur plac'h, pe daou baotr, pe div blac'h, pe daou waz. Ur sul zo. Mont a reomp da biknikañ war ar maez e-kreiz ar c'hoajoù. Er c'houfr o deus lakaet kement tra zo ezhomm evit kaout ur pred a-feson. Ar banner, an disheolier marteze, ar skornerez vihan, ar volotenn evit c'hoari goude ar pred. Ha marteze traoù all, piv 'oar ? Ur frisbee, bouloù petank ? Ha gouzout a reont da belec'h o deus da vont pe… Troc'het eo bet ma freder gant un huchadenn dirak. Re vuan ez ez, Bernard, diwall un tamm ! Met droad zo da vont betek 110. Da 117 e oas. Gouzout a rez ne vezer ket kastizet ma'z eer un tamm buanoc'h ? Ya, un tamm. A-dreñv din e kleven Melusine c'hoazh. Farsus eo. N'o deus ket klasket dibaseal. Anat. Archerien eo zo en oto. Gwisket int e glas-sklaer, evel an holl anezho. Ganto ur c'hamera evit muzuliañ tizh an otoioù a zo dirazo. Ma'z eer buanoc'h ez eont buanoc'h. Ma'z eer goustadikoc'h e reont heñvel. Ha pa c'hoarvezo gant ma zad mont re vuan, Bing ! Flachet e vo. Un nebeud devezhioù goude e resevo ul lizher-gastiz er gêr e hucho c'hoazh n'eo ket posupl. Nepell e vo mammig o respont dezhañ. Petra 'm boa lâret dit ? Met morse ne fell dit selaou. Daou archer zo en oto. Unan tev o vleinañ, o c'hwezhiñ. Klemm a ra ingal. En e gichen zo unan all, bihan, treut, sec'h, un tamm yaouankoc'h. Ar mestr, kazi sur. Paret e vez e selloù war nadoz an tizh. A-boan ma respont da gomzoù egile. Abaoe ar mintin emaint war-glask. Lâret zo bet dezho. Gant un amzer vrav ar vakañsoù e vo ur bern tud war an hent. Dav deoc'h bezañ war evezh. Kontañ a ran warnoc'h. Ha gwir eo, tud a zo. Brav an amzer, ar sul zo, pignet int en o c'harr, unan banalizet heñvel-poch ouzh forzh peseurt oto a zo. N'ez eus na livioù fluo melen ha ruz na gouloù glas war an doenn o treiñ ingal, hag abaoe emaint war-hed. Sur o doa gwelet oto tadig o tremen o c'hortoz ma oant war vord an hent-tizh pe war un hent bihan o skeiñ warnañ. Gwelet o deus ez ae tadig buan. Ne oa nemet heuliañ anezhañ d'ober, da c'hortoz ma'z afe re vuan. Sellet a reont pizh ivez ouzh an dud a zo o pellgomz e-ser bleniañ. Gant ma ne vo den ebet o pellgomz da'm zad. Ma son ar mekanik e kemero anezhañ. Alo, alo ! Ha krak ! Re ziwezhat. Paket e vo. Patrouille de gendarmerie, diskouezit deomp ho paperioù mar plij. N'eo ket met war-lerc'h e cheñch ton ganto. Dirak ne'z ae ket gwelloc'h. Chikan a oa. O kuitaat an hent-tizh e oamp. Ouh, aon 'm eus bet. Ken buan 'peus digresket an tizh ha lakaet ar gwilc'her. Bon, evel-se zo bet desket deomp ober er skol-vleniañ. Ne ran ket evel-se, me. Gouzout a ran, re vat. Digreskiñ an tizh ha goude, nemet goude, lakaat ar gwilc'her ha mont er-maez. Em c'hichen e oa ur gaoz all. Eh, Edouard, sellit ! Troet o deus ivez eveldomp. Kuitaet o deus an hent-tizh int ivez. An taol-mañ em eus troet ma c'hein. Ne oa ket aes din. Tennet 'm eus ar gouriz. Un oto deñval, dres evel ar re a implij al laeron. Unan vras, gris-du, gant gwerennoù livet. Ma zad en doa kudennoù arc'hant. E stal ne yae ket re vat en-dro, met ne felle ket dezhañ e vefe gouezet gant e familh. Amprestet en doa arc'hant digant an dud-se ha pa oa deuet ar mare da resteurel anezho ne oa ket bet gouest. Pe marteze en doa c'hoariet re er c'hazino, kalz re. Plijout a ra dezhañ en em lakaat en arvar, mont betek ar penn pellañ. Amprestet en doa digant mignoned sañset. Met e gwirionez an dud-se ne oant ket gwall nec'het gantañ ha bremañ e ranke resteurel. Klask a rae tec'hout. Me war e seulioù e oan. Pa ruilhe buan e raen heñvel, pa droe e troen. C'hoant o doa gouzout da belec'h e oa o vont da guzhat pe da lakaat e familh e surentez. Diwall Bernard, n'emaout ket mui war an hentoù bras. War an hentoù bras e tremen ur bern tud e gwirionez. N'eo ket direizh e vefe kirri oc'h en em heuliañ, o vont war ar memes tu, war-zu ar gêr vras. Fentus eo, goustadikoc'h int aet eveldomp. Piv a oa er c'harr-se a chome atav pell a-walc'h ouzhimp, a droe goude hon ije troet, propr, lufrus, flimm-flamm e seblante bezañ ar c'harr. Arc'hant o doa ar re a oa e-barzh. Piv en deus kalz arc'hant hiziv an deiz ? Ar re a ra trafik. Trafik dramm da skouer. Ya, gwerzherien dramm e oant. Ha ma zad a oa dileur bihan ganto. C'hoant en doa bet da zerc'hel un tamm evitañ, astennet en doa an danvez kanab gant traoù all, ha gouezet e oa bet. Ront-mat eo o dremmoù, gwalennoù e-leizh war o bizied, lunedoù heol bras. Tatouet int, rak un tamm tresadenn a vez gwelet e toull o roched. Unan outo a vutun segalennoù? Ar mestr marteze. A-wechoù e teu ganto bommoù o tiskouez un orin estren, met diaes gouzout pehini. Speredek int. Ne dalvez ket ar boan dezho lac'hañ ac'hanomp bremañ, nag aozañ ar gwallzarvoud, a soñjomp. Aesoc'h eo dezho gouzout betek pelec'h ez eomp. Dastum titouroù ha dont en-dro diwezhatoc'h, trankil-tre, evit ober o labour. Fin int. Bernard, e pelec'h emañ ho soñj ? Tost eo bet da'm zad mont war-eeun. Ranket en doa tardañ, mont war e c'hiz a-raok treiñ a-ziv. Sellet 'm eus a-dreñv kerkent. Tostaet e oamp ouzh ar c'harr all, dreist-holl pa oamp aet war-gil, met ne oa ket bet moaien da c'houzout muioc'h. Troet en doa a-ziv ivez eveldomp. Met morse ne oa deuet re dost. Un oto vras evel-se a zle koustañ ker. Un Audi eo pe marteze ur Mercedes pe ur Ferrari. Gallet he dije doubliñ ac'hanomp ken aes ha tra, pe war an hent-tizh pe e-kreiz an troc'hadoù hent eeun. Daou zen a oa dirak, diouzh ar pezh 'm boa gwelet, ha pet a-dreñv. Ha pistolennoù a zo ganto war o barlenn ? Fuzuilhoù ? Mindrailherezioù ? AK 47 ? Pe marteze zoken ur paner rokedoù ? Dre chañs n'eo ket gwall eeun an hent, kalz kornioù-tro zo ennañ. Ne zle ket bezañ aes distrujañ ur c'harr hep dañjer. Evit se marteze ez a ken buan ma zad. Met n'eo ket dav mont ken buan, amzer zo, Bernard. Leuskomp amzer gant Mamie Jeanne ha Papy René. Gouzout a rit mat ne vezont morse prest e koulz. Aioù, se en hini oa. Disoñjet em boa Mamie Jeanne ha Papy René. D'o zi ez eomp, hag al lañfreidi-se war o lerc'h a ouezo neuze pelec'h emaint o chom. Ha ma ne fell ket da'm zad rentañ an arc'hant e rin droug dezho, ar re-se zo fin. Ma zad ne ziskulfe netra. Ha pa vefe e vuhez en arvar, ha pa vefe boureviet garv, un dreistden eo ma zad. Met ma vez graet poan d'ar re a gar, da dud e familh, ne vo ket evit gouzañv, ne vo ket evit derc'hel penn ma vez graet droug da Familh Jeanne ha da Papy René. Penaos ober ? Gwelet a rez, n'eo ket un eur c'hoazh. Ar re gentañ e vimp adarre. Ne dalveze ket ar boan mont ken buan. Meur a wech on bet ti Mamie Jeanne ha Papy René. O tostaat emaomp. Kregiñ a ran da anavezout ar vro, e kêr. Oh, ur gêriadenn vihan tout gant un iliz hag un nebeud tiez tro-dro. On deut meur a wech gant Papy da brenañ bara. Mont a reomp war droad, prenañ a ra din ur sunig bewech, ha distreiñ a reomp asambles, eñ gant e vagetenn hag e gazetenn, me gant ma sunig. Aze, el lodennaoueg emañ Vincent o chom. Meur a wech on bet o c'hoari bolotenn gantañ. Marteze 'mo amzer da vont betek e di. Met an oto-se atav war hor seulioù, iskis eo memestra. 'Barzh ar filmoù e kendalc'h ar bosuerien gant o hent evit chom hep diskouez tra. War ar maez emañ Mamie Jeanne ha Papy René o chom, e foñs un hent dall. N'eus ket ezhomm da zont tre betek an ti. Hag ar re-se a ra. Perak 'ta ? Amañ eo e vo graet hor stal deomp ? Lâret an dud. Warc'hoazh e vo titloù bras diwar-benn se war ar c'hazetennoù. Ha memes war ar re na bren ket Papy René. Petra 'm boa ket lâret dit ? N'eus den ebet c'hoazh. Tardet eo hor c'harr, tardet eo an hini all, goude bezañ tostaet un tamm. C'hoant huchal 'm eus, c'hoant lâret da'm zud gourvez, da'm zud-kozh tec'hout buan. Hep dale e vo gwad e pep lec'h, gwer drailhet, toulloù 'barzh an houarn, ar c'hoad, ar betoñs, ha 'barzh korf an dud. Met re ziwezhat. Evel seizet on. Dorioù ar c'harr-se o tigeriñ. Yvon ha Sylvie o tont er-maez.